Versnandistaða Landsvirkjunar er ávísun á sölu íslenskra auðlinda til stórfyrirtækja. Þetta segir rithöfundurinn John Perkins. Versnandistaða Landsvirkjunar er ávísun á sölu íslenskra auðlinda til stórfyrirtækja. Þetta segir rithöfundurinn John Perkins sem segir líka að Ísland eigi að forðast allt samstarf við Alþjóðagjaldeyrissjóðinn. John Perkins skrifaði bókina The Confessions of an Economic Hitman sem vakti gríðarlega athygli þegar hún kom út árið 2004. Í bókinni segir Perkins frá reynslu sinni þegar hann starfaði sem svokallaður efnahagsböðull fyrir bandarísku þjóðaröryggisstofnunina. Þar vann hann við að gera nauðasamninga við ríkisstjórnir þriðja heimsríkja til að knésetja þær svo bandarísk stórfyrirtæki gæti átt greiðan aðgang að auðlindum þeirra. Perkins segir að alþjóðlegar lánastofnanir taki þátt í leiknum af fullum krafti og varar því sterklega við Alþjóðagjaldeyrissjóðnum. Well, the IMF is here to serve the corporatocracy, the aluminum companies, not here to serve the Icelandic people. So I'm not critical of the IMF if I'm on the side of the corporatocracy and the owners of the aluminum companies, but if we want to help Iceland, keep the IMF out. Because yes, in every country where the IMF has worked, it has done things to take control of resources in those countries, and always the local people are the ones who get hurt when the IMF comes in. Perkins horfir í þessu sambandi til versnandi fjármögnunar stöðu Landsvirkjunar, en undanfarið hafa fjármögnunar möguleikar fyrirtækisins verið metnir litlir sem engir og staða fyrirtækisins því metin erfið eða slæm. It's incredibly sad, you know, it's so predictable though. Here, you're one of your biggest resource, energy, and these big aluminum companies have come in to take advantage of that, and your state-owned energy company is losing money. I mean, that's absurd. And so you're not only turning your resources over to these foreign companies, but you're losing money in the process. Wouldn't you be better off using that energy to, for example, heat huge greenhouses and sell food to the rest of the world? And that's typical of what happens when economic hitmen come in. And now with the IMF coming in, it's only going to get worse.